إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Frères en islam et sœurs en islam, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tou grander e remersiman apartenir a Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki finn permet nou pou et parmi zot se swar. Inshallah, nou refleksion, li tourn otour enn hadith du Prophète sallallahu alayhi wa sallam, enn hadith ki trouv dan An-Nasa'i, raporte par Usama bin Zayd radiyallahu anhuma, dan lekel li dir, قلت يا رسول الله, mo finn dir, o Mesaze d'Allah, لم أرك تصوم من شهر من الشهور ما تصوم من شعبان. Li dir, mo pa finn trouv ou gard sa kantite roza la dan bann lezot mwa, kouma ou garde dan lemwa de Sha'ban. فقال, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn reponn li, ذلك شهر, sa mwa la, lemwa de Sha'ban, se enn mwa, يغفل الناس عنه بين رجب ورمضان. Se enn mwa ki bann dimoun zot dan linsousians konsernan li. Vedir zot dan ghaflat konsernan li. Se lemwa ki trouv ant Rajab e Sha'ban. وهو شهر, e pourtan, get so linportans, sa mwa la, se lemwa ترفع فيه الأعمال, nou bann aksion mont ver Allah. ترفع فيه الأعمال إلى رب العالمين. Nou bann aksion mont ver Rabbil Alamin. فأحب أن يرفع عملي وأنا صائم. Alor, le Profet sallallahu alayhi wa sallam pe dir, mo kontan ki kan mo bann amal, mo bann aksion pe mont ver Allah Rabbul Alamin, mwa, mo dan leta de roza. Alor, e hadith la, ena boukou fawaid ladan. Parmi bann fawaid, e kouma bann sahaba radiyallahu anhum ti pe obzerv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Vedir kouma zot ti pe obzerv so parol, so aksion, so konportman, so fason de fer, parski zot ti konpran ki pena meyer lobeisans Allah exsepte dan swiv Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alor, zot ti konpran ki li obligatwar lor zot pou swiv le Profet sallallahu alayhi wa sallam. Me kouma pou swiv li? Alor, ti bizin obzerv li. Donk, nou aprann de sa hadith la ki, si nou anvi viv, vedir enn bon lislam, ki Allah pou satisfe avek nou, zordi nou, nou pa pou gagn pou obzerv le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Li pa la parmi nou. Nou pa pou gagn pou obzerv li kouma bann sahaba radiyallahu anhum finn obzerv li. Me nou ena azordi so sunna ki finn et prezerve. Nou pa pou kapav fini remersie Allah pou sa faver la. Enn dimoun ki viv 1400 bann ane de sela, Allah finn prezerv ki kalite aksion, kouma linn akonplir so bezwin, kouma linn pirifie li. Allah finn prezerv sa kalite aksion la. 1400 bann ane de sela. Sa kalite aksion la inn prezerve pou kisannla? Pou mwa avek pou zot. Pou nou, pou nou, afin ki nou kapav pratik, afin ki nou kapav pratik nou din kouma Allah subhanahu wa ta'ala oule. Alor sa, se enn premie faida ki, vedir, li inportan ki nou pratik nou din an obzervan lasunna. Nou ena pou gard roza, Ramadan pe vini. Nou ena pou gard roza. Li enn obligasion lor nou tou. Li pa enn kiksoz opsionel, sa. Li pa enn kiksoz opsionel ki nou prepar nou, vedir intelektielman, nou lir bann ahkam, bann fadail ki pou ed nou, pou nou kapav, vedir rann sa lapel la, se enn lord ki Allah finn donn nou, le mwa de Ramadan pou gard roza, se enn lord ki Allah finn donn nou, alor pou ki nou kapav rann sa lapel la dan lasatisfaksion d'Allah subhanahu wa ta'ala, alor se nou obzerv siyam dapre fason de fer di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Be kouma nou pou konn sa nou? Se atraver lasunna. Se nou retourn ver so bann aksion, so bann parol, seki bann sahaba radiyallahu anhum finn temwagne de li, par exanp. Get sa sahabi la, se enn leson ki nou pe aprann, ki roza Ramadan, fode pa nou atann Ramadan rantre pou ki nou koumans, vedir gard roza. Anou antrenn nou apartir le mwa de Sha'ban. Kouma nou pe aprann sa? Atraver, vedir, bann sahaba radiyallahu anhum, seki zot finn dedwir depi le Profet sallallahu alayhi wa sallam, zot finn ansegn nou. Parmi bann fawaid ki ena dan sa hadith la ankor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan so repons, li dir, sa mwa la, se enn mwa, e li finn donn plizier informasion konsernan sa mwa la. Parmi bann informasion ki li finn done, li finn dir, sa mwa la, bann dimoun, zot insousian ladan. Bann dimoun, zot ena tandans res dan ghaflat dan sa mwa la. Li finn dir, sa mwa la, li trouv ant Rajab avek Ramadan. Li trouv ant Rajab avek Ramadan. Li finn dir, dan sa mwa la, nou bann aksion mont ver Allah subhanahu wa ta'ala. Me deza, sa informasion, li trouv ant Rajab avek Ramadan, nou deza kone se le mwa de Sha'ban. Li enn mwa dan lekel Allah, vedir nou bann aksion mont kot Allah. Alor, le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, mo kontan ki kan mo bann aksion pe monte, mo dan leta de roza. Me sa informasion, bann dimoun insousian dan sa mwa la. Alor, eski si le Profet sallallahu alayhi wa sallam pa ti dir li, eski ti pou mank informasion pou nou kone verti Sha'ban? Non, ti sifi informasion ki le Profet sallallahu alayhi wa sallam inn done, li ase. Me eski nou Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, eski dan so bann parol ena kiksoz ki pa inportan? Zame. Sak ti koze ki li finn koze, e sirtou kan li pe dir sa, se ki ete? Se wahi, se larevelasion. Wa ma yantiqu anil hawa. Li pa koz par so hawa, par so dezir. Se exsepte seki Allah finn inspir li. Se wahi ki Allah finn inspir li. Alor, kan Allah pe inspir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pou donn nou sa informasion la konsernan le mwa de Sha'ban, sa ki finn pous nou pou ki nou pran sa kom enn size pou nou reflesi lor la. Parski se enn parol di Profet sallallahu alayhi wa sallam, al-ghafla, al-ghaflatu wa ma adraka mal-ghafla. Ghafla. Si selman nou ti kone ki ete ghafla, si selman nou ti kone Allah subhanahu wa ta'ala finn averti nou kont al-ghafla, si selman nou ti kone konsekans al-ghafla, si selman nou ti kone ki amenn dimoun dan ghafla, ki amenn dimoun ver ghafla. Al-ghafla, se enn maladi. Al-ghafla, se enn maladi. Linsousians, se enn febles. Kan enn pep finn frape par al-ghafla, par linsousians, se enn pep afebli, se enn pep malad, se enn pep ki, vedir, ena, pe pran risk pou et, vedir pou sibir bann konsekans. Akoz sa ki li inportan ki nou pran kont sa bout ki le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, bann frer e ser, Allah finn averti nou kont ghafla. Dan soura A'raf, ayat 205, Allah subhanahu wa ta'ala dir, ولا تكن من الغافلين. Napa vinn parmi bann ghafilin, napa vinn parmi bann ki dan ghaflat. Eski Allah subhanahu wa ta'ala anpes nou konsernan kiksoz ki bon pou nou? Kiksoz ki pena konsekans? Non. Allah subhanahu wa ta'ala, tou seki li finn anpes nou, se parski ena konsekans, li pa bon pou nou. Pena enn haram exsepte ki li nwizib pou nou, akoz sa ki'nn fer li haram. Pena enn aksion ki Allah finn anpes nou, exsepte ki sa aksion la ena destriksion ladan, ena konsekans ladan. Nou pou al soufer avek sa. Kan Allah pe anpes nou konsernan ghafla, se parski ena ladestriksion ladan. Allah subhanahu wa ta'ala, li finn fer nou kone dan Al-Qur'an, Soura Al-A'raf ankor, Soura 7, ayat 136. Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone konsernan konsekans ghafla. Allah finn averti nou kont ghafla. Parski ghafla ena konsekans. Parski dan lepase, finn ena enn bann pep, finn ena enn group dimoun ki Allah finn pini zot. Kifer? Allah dir nou, akoz zot ghaflat. Allah finn atrap zot enn atrape sever. Allah finn anglouti zot dan enn pinision, enn zillat, enn dezoner, enn pinision imiliant. Pourtan, zot pa ti bann ti dimoun. Pourtan, zot pa ti bann dimoun. Sete enn pep, enn rwayom, enn lerwa avek so pep. Enn lerwa ki telman li ti santi li for, li ti deklar limem Bondie. Sa lerwa la, avek so pep, Allah subhanahu wa ta'ala finn vanz kont zot. Soura A'raf, ayat 136, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou, فانتقمنا منهم, nou finn pran vanzans kont bann la, nou finn vanze kont bann la, فأغرقناهم, nou nway zot. Bann frer, bann ser, tande ki Allah pe dir dan sa ayat la. Allah pini dimoun par nwayad. Ki nou pe tande sa bann zour la? Eski nou pa pe tann samem inondasion? Inondasion du jamais vu. Enn bann kalite inondasion ki zame bann avan inn tande, bann avan inn trouve. Pa zis dan nou ti pei, pa zis dan nou ti pei, mem dan bann pei arab, dan bann pei Lerop, dan bann pei aziatik, enn tipe partou antie lemond, seki nou pe tann pli boukou se dernie tan, se inondasion. Allah finn nway Faraon avek so pep. Allah finn nway Faraon avek so pep. Allah dir, nou finn vanze kont bann la, nou finn nway bann la, في اليم, dan, vedir nou finn nway zot dan leflo, vedir, hein, dan larivier, بأنهم كذبوا. Kifer, o Allah? Kifer, o Allah? Parski bann la finn demanti, بآياتنا, nou bann sign, وكانوا عنها غافلين. Get zot pese, get zot erer. Kifer zot sibir sa sor la, sa konsekans la? Akoz zot ti dan ghaflat konsernan Allah so rapel. Allah finn anvway enn profet pou rapel zot, pou invit zot ver Allah. Zot ti dan ghaflat konsernan sa rapel la. Vedir zot ti dan linsousians. Vedir zot negliz sa profet la, so avertisman. Zot pran li an badinaz, zot pran li alalezer. Vedir Allah subhanahu wa ta'ala, konsekans ghaflat, konsekans ghaflat, enn pep finn disparet. Allah finn aneanti enn pep akoz zot ghaflat, bann frer, bann ser. Ki amenn dimoun pou tom dan ghafla? Ena ankor boukou ayat Quran ki kot Allah subhanahu wa ta'ala so bann avertisman e bann konsekans. Vedir, Nou finn swazir enn ou de, zis omwin pou nou gagn lesansiel, le mesaz esansiel. Ki amenn dimoun tom dan ghafla, bann frer e bann ser? Permet mwa dir, si ou demann mwa, be eski bann dimoun dan sa oummat la, nou dir, dan nou ti pei la, eski dimoun inn tom dan sa maladi ki apel ghaflat la? Bann frer e bann ser, ouver nou lizie, nou pou trouve. Ouver nou lizie, et fran anver e onet anver noumem avan ki li tro tar. Mo pou donn ou enn sel lexanp. Mo pa pou pran 10, mo pou pran enn sel lexanp. Semenn pase, lemond mizilman finn travers avek enn zour tre vertie, le zour de lanwit 15em Sha'ban. Li vre, nou, Ahl Tawhid, nou pratik nou din dapre Sunna. Nou pa an bezwin de bid'a, nou pa an bezwin de inovasion. Nou averti kont inovasion. Nou pa bizin fer seki nou Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pa'nn fer. Seki li finn ansegn nou, samem ase. Mem nou trouv li tigit. Mem enn dimoun, li'nn al dormi sa lanwit la. Li'nn fer lamaz Esha avek jamaat. Li'nn al dormi. Landime, li'nn leve. Li'nn akonplir lamaz Fajar avek jamaat. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, dan sa lanwit la, Allah desann ziska premie lesiel. Ki li fer? Li pardonn bann abitan later. Li pardonn bann abitan later. Exsepte trwa kategori dimoun, an vites, enn moushrik, enn ki dan shirk, deziem, enn ki kas relasion familial, trwaziem, enn ki ena rankinn dan so leker kont so frer. Sa trwa dimoun la, Allah dir, repous zot pardon, ranvway zot pardon. Bann frer, bann ser, me malerezman, konbien manm de sa oummat la, Allah pe apel nou pou donn nou so pardon. Allah pe donn nou so pardon gratwitman. Me zot, zot ena randevou avek Iblis. Zot ena randevou avek Shaytan. Konbien dimoun sa lanwit la, lamaz Esha li pa'nn kapav fer, parski li ti ena randevou dan enn final. Li ti ena randevou avek so lekip foutbol, so lekip prefere. Sa ti pli inportan pou li. Sa ti pli inportan pou li. Allah so pardon ki pou fer sa. Sa ki pli inportan pou li, so lekip pou lev koup la. Petet ou pou trouv li dir. Petet ou pou trouv li dir. Me selman, esey reflesi. Dan ki halat, dan ki nivo ghaflat oummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inn tonbe? Allah pe apel mwa pou pardonn mwa. Koumsi dire mo pe tourn ledo avek Allah, pa bizin ou pardonn mwa. Kiksoz pli inportan pou mwa laba la. Si pa apel sa ghaflat, kouma apel sa, bann frer e bann ser? Si sa pa apel ghaflat, ki pou apel ghaflat alor? Mo'nn donn ou enn sel lexanp. Nou dan enn mwa parey kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti fini koumans met lamasinri pou prepar so leker, pou prepar so lekor. Dan lemwa de Sha'ban, ti deza fini koumanse. Get nou dan ki leta nou ete. Allah pe invit nou pou donn nou so pardon. Nou pe tourn ledo avek Allah subhanahu wa ta'ala. Si sa pa apel ghaflat, bann frer e bann ser, ki pou apel ghaflat? Sa enn lexanp. Ouver ou lizie, etidie sa oummat la, etidie kouma dimoun pe viv. Ou pou trouv laverite, ou pou trouv nivo ghaflat dan lekel bann mizilman pe viv. Ou pou trouv nivo de somey dan lekel nou ete an seki konsern nou realite ki fer nou lor later Allah. Ser frer, ser ser, li pa vinn koumsa mem sa. Li pa vinn koumsa mem. Pou ki ou trouv dimoun inn ariv sa nivo la, nou bann lennmi inn travay nou sa. Finn travay nou depi lontan, bann andoktrinasyon, bann preparasyon. Alor, samem bann koz ki amenn dimoun dan ghaflat sa. Nimero 1, se lorgey ki rann leker vwale. Insan ena febles, mwa ena febles, mwa enn insan, mwa ena febles, mo pa parfe mwa. Mo pa parfe. Parski mo de natir zanfan Adam, me selman, kan mo pe atrap li dan mo erer, aksepte mo erer. Rekonet mo febles. Me nou lennmi Seytan, avek so bann azan parmi bann dimoun, sa bann ki promot sa bann kalite lemal la, ki pou amenn nou dan ghaflat, zot fer nou vinn orgeye. Zot fer nou vinn orgeye. Zot fer nou ankoler kan nou et raple. Zot fer nou ofanse kan nou et raple. Me sa lorgey la, li amenn nou dan ghaflat sa. Sa lorgey la, li anpes nou pou nou reflesi e nou retourne. Alor, enn parmi bann rezon ki amenn dimoun dan ghaflat, pa mwa ki pe dir sa. Allah subhanahu wa ta'ala dan soura A'raf, ayat 146, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق." Mo pou detourn depi mo bann sign, bann ki ena lorgey dan zot, lor later, inzisteman. Zot pena okenn zistifikasion pou zot lorgey. Se enn mal dan zot sa, enn move dan zot sa. Enn vis dan zot sa lorgey la. Sa bann kalite dimoun la, mo pou aras, vedir, depi bann la, mo bann sign, ki apel aras de zot mo bann sign. Tann sa bien, bann frer e bann ser. وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها. Sak sign ki zot trouve, ki Allah fer manifeste devan zot, zot pa krwar ladan. Leker inn vinn ros, ghaflat, dan ghaflat, leker inn vinn dir. Lespri inn aret rezone. Allah pe dir, ghaflat fer dimoun vinn dan enn nivo, mem Allah so sign pe manifeste, li pa pe krwar ladan. E Allah subhanahu wa ta'ala dir, "وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا." Mem mo fer le chemin de la vérité manifeste devan zot, zot pa pran li kom semin. Mo fer laverite manifeste devan zot, zot pa pran li kom semin. Chemin de la guidance manifeste devan zot, zot pa pran li kom semin. Allah dir, "وإن يروا سبيل الغي." Me selman, kouma zot trouv le chemin de l'égarement, يتخذوه سبيلا. Get konsekans ghaflat. Lorgey, larogans, get ki fer dimoun vini. Get ki fer, get kot amenn dimoun. Li nepli amenn iman, mem si Allah pe manifeste. Se dernie tan, konbien siklonn inn travers avek nou? Nou'nn sape avek bann dega de sa bann siklonn la. Me ki pe arive? Dimoun, kouma pe pran li? Dimoun, okontrer, ena dimoun, sa, e aret pran kont de ta bann la pe zwe ar nou sa, ki siklonn, siklonn pe. Vedir, pourtan se bann sign d'Allah subhanahu wa ta'ala. Me telman nou tom dan ghaflat, ki nou ti bizin dir? Ya Allah, nou remersie twa, to finn sov nou kont dega sa bann katastrof la. Ya Allah, nou remersie twa, ya Allah, to'nn sov nou kont to koler, kont to azab. Kan nou get sa mem kiksoz ki travers lor nou la, ki dega li pe fer lezot plas. Kot nou ti bizin remersie Allah, nou pe banaliz Allah so koler. Ki ete sa? Se ghaflat dan lekel nou ete. Ghaflat dan lekel nou finn tonbe. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, kouma zot trouv enn semin de legarman, samem zot semin sa. Samem ki zot atrape la. ذلك, ki fer sa? Sa se parski, بأنهم كذبوا بآياتنا, parski zot finn tro demanti nou bann sign. Zot finn tro demanti nou bann verse. وكانوا عنها غافلين. E zot dan ghaflat konsernan nou bann sign. Zot dan enn somey, zot dan enn letarzi konsernan nou bann sign. Zot dan enn neglizans konsernan nou bann sign. Allah subhanahu wa ta'ala so parol. Ser frer e ser ser, deziem koz, parmi bann koz ki amenn dimoun dan ghaflat apre lorgey, enn lorgey ki vwal leker, lizie, anpes nou trouv bon kom bon, anpes nou rezone kan laverite pe manifeste devan nou. Deziem rezon, se la movez konpagni. ki antrenn bann res parmi bann move dimoun, dan bann move lantouraz, dan bann move lanvironnman, ki li swivi, vedir sa, li fer nou vinn bann dimoun ki nou kontan swiv nou pasion, nou satisfer nou pasion, e li rann nou bann aksion invalid par seki nou fer dan sa leta la. Vedir, enn parmi bann koz ki amenn dimoun dan ghaflat, nou pa gete. Nou pa gete kisannla nou frekante. Nou pa gete kisannla nou pe pran kom kamarad, kisannla nou pe pran kom model. Nou pa gete kisannla ki nou pe, vedir, nou finn fer vinn nou partner de lavi. Alor, li antrenn nou dan ghaflat. Touzour dan Koran, soura Kahf. Azordi vandredi. Azordi vandredi, li sunna pou lir soura Kahf. Selwi ki lir soura Kahf vandredi, sa soura la pou vinn kom enn limier pou li le zour di Qiyama. Kom enn limier, enn nour pou li. Dan sa soura la, ayat 28, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, ولا تطع, tann ki Allah pe dir, ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. Allah pe anpes nou e pa obeir bann ki nou finn met zot, nou finn fer zot tom dan ghaflat konsernan nou rapel. Nou finn fer zot tom dan ghaflat konsernan nou rapel. Bann ki, kifer nou finn met zot dan sa leta la, telman zot enn bann swiver de zot pasion. Telman zot enn bann swiver de zot lanvi, de zot dezir. E sa bann la, zot bann aksion finn vinn bann aksion outransie, setadir bann aksion ki pa pou profit zot nanye. Vedir enn bann aksion gaspiyaz. Allah subhanahu wa ta'ala, dan sa ayat la, li pe montre nou, bann frer e bann ser, pou ki nou napa obeir bann dimoun ki antrenn nou dan ghaflat. Alor, kouma nou pou reponn a sa lord d'Allah subhanahu wa ta'ala? Alor, gete an ki konpagni nou reste. Akoz samem nou dir ou, Ramadan enn lokazion pou ki nou anlev linsousians. Sa leta d'insousians ki dimoun inn tom ladan, Ramadan se enn lokazion. Parski Ramadan, nou tou kone, nou tou kone enn parmi bann barakat Ramadan ki ete, li retourn nou dan lakaz Allah, enn lanvironnman ki an limem li ena lot lefe lor leker dimoun. Allah subhanahu wa ta'ala pou montre nou ki kantite, kan to atase avek to masjid, ki kantite Allah kontan sa aksion la. Set kategori dimoun ki Allah pou rezerv enn plas pou zot sou so lonbraz, le zour ki napa pou ena okenn lonbraz. رجل قلبه معلق بالمساجد. Enn dimoun ki so leker atase avek so masjid. Ramadan, nou tou kone. Andeor Ramadan, Shaitan inn zwe avek nou, inn elwagn nou avek nou masjid. Tou pretex inn vinn bon pou nou aret vinn masjid. Tou pretex inn vinn bon pou donn nou rezon ki fer nou pa al masjid. Ramadan, se lokazion ki pou retourn nou ver lakaz Allah. Sezi sa lokazion la. Anlev sa ghaflat dan lekel nou ti tonbe la. Enn dimoun ki li pa finn konn swazir kamarad, pena okenn dout, kapav enn moman done li'nn realize, be sa kamarad la, limem li'nn al realize, non, li pe met mwa dan lerer sa. Selman, mo pe anvi sorti, mo pe anvi kit li, mo pa pe kone kouma pou kit li. Enn kamarad ki to'nn koumans frekant li, zame to ti kone ki apel sigaret, zame to ti kone ki apel labwason, zame to ti kone ki apel jeu du hasard. Depi to'nn koumans frekant sa dimoun la, to finn konn tou sa bann lemal la dan tigit letan. To'nn realize, me selman to pa pe kapav sorti. Ramadan, se lokazion. Ramadan, se lokazion pou to kit li, parski to pou oblize kit sa bann haram la. To pou gard roza, to pou oblize kit sa bann haram la. To ti dan ghaflat. Lokazion pou to elwagne depi to ghaflat. Allah pe donn twa sa lokazion la. Allah pe donn nou sa lokazion la. Si nou finn vinn bann dimoun ki nou finn tom dan ghaflat, par nou bann erer, par nou bann aksion. Allah pe donn nou Ramadan. Allah pe donn nou Ramadan. Reatas nou leker avek masjid. Reatas nou leker avek bann bon dimoun, avek bann dimoun ki pou invit nou ver Allah, ki pou konsey nou dan lebien, ki pou konsey nou kan nou pe pran move semin, pou rapel nou a lord. Retourn ver sa bann dimoun la, repran sa bann dimoun la kom to bann partner de lavi, kom to bann kamarad. Parski kan to'nn elwagne avek sa bann dimoun la, to finn tom dan ghaflat, to finn tom dan linsousians. Ser frer, ser ser, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir dan enn hadith dan Sahih Muslim, enn parmi bann anz dir, ti ena enn personn parmi bann la ki anverite, li pa ti parmi bann la, li finn sinpleman vini, li finn vinn pou enn koz. Dan Ramadan, Alhamdulillah. Alhamdulillah, la nuzakki ahadan ala Allah, me enn realite nou dir, sa se enn bote de bann masjid tawhid sa. Konpare avek bann lezot masjid, dan bann masjid tawhid, dan nou bann masjid, Ramadan li vivan avek konesans dan masjid, avek bann majalisul ilm, avek bann aktivite. Alor, nou dir bann frer, napa souzestim sa bann aktivite edikatif ki fer dan nou bann masjid dan lemwa de Ramadan. Napa krwar ki se bann formalite, Ramzan, bizin fer kozri, amenn enn dimoun, non. Li ena so linportans. Nou bizin sa pou tir sa oummat la dan sa ghaflat kot li ete la. Nou bizin sa bann majalisul ilm la. Li enn obligasion. Ankouraz dimoun. Fer koumadir twa, to enn dimoun, to deza kone seki pou koze, me omwin al rod enn dimoun ki to kone, fer enn zefor, pran enn dimoun, amenn li, les li profite avek sa majlisul ilm la. Sa zefor la to kapav fer. To pou gagn sawab parey kouma osi lontan ki sak bon aksion ki li'nn aprann. Kan to'nn rapros li avek majalisul ilm dan to masjid, li'nn vini enn hadith, bann frer, bann ser, enn hadith kapav sanz lavi enn dimoun. Enn hadith. Lagidans trouv dan lame Allah. Enn ayat Quran, Allah kapav fer sa kom enn gout dan leker enn dimoun ki sanz so lavi, ki vir li. Pa souzestim nou zefor. Pa souzestim bann majalisul ilm. Li nou devwar, parski osi lontan ki bann dimoun pou res dan ghaflat, ansam avek bann la, nou osi nou menase. Nou osi nou menase. Get sa hadith la, enn dimoun, li finn vini, li finn vinn dan enn group dimoun, li finn vinn parmi enn group dimoun. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir, enn parmi bann anz inn dir avek Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, ti ena enn personn parmi bann la ki anverite, li pa ti parmi bann la, li finn sinpleman vinn pou enn koz, li pa ti parmi sa group dimoun la la. Sa group bann sahaba la, li pa ti parmi bann la. Li'nn vini pou enn koz, pou enn rezon. Sa anz la inn dir avek Allah, "O Rab, parmi bann la, ti ena enn to esklav ki sinpleman, ti ena enn to esklav ki fer boukou pese. Enn parmi to bann esklav ki fer boukou pese, li ti pas laba, li ti pas kot sa group bann bon dimoun la, e alor li finn asiz parmi bann la." Get sa la, enn dimoun ki ena boukou pese, li finn vinn enn moman pou enn rezon, pou enn bezwin, parmi enn group de bann bon dimoun. Allah dir avek sa anz la. Kifer sa anz la pe dir? Parski li, pou li kone ki pou ekrir. Eski mo pou ekrir sa dimoun la parmi sa majlis de bann bon dimoun la, parski ena boukou verti la. Eski mo pou donn li sa dimoun la, mo pou donn li sa verti la? Allah dir, mo finn pardonn li osi. Subhanallah. Mo finn pardonn li osi, sa bann la, se bann personn ki selwi ki asiz dan zot konpagni, li napa pou malere. Li napa pou malere. Vedir, sa montre nou enn parmi bann fason kouma nou pou kapav anlev ghaflat bann dimoun. Anou fer enn zefor, anou ankouraz dimoun pou vinn asiz parmi bann bon dimoun, dan bann majalisul ilm. Kot nou kone ena bann bon travay, ena bann bon aksion, ena bon lanvironnman, nou invit dimoun dan sa bann bon lanvironnman la. Sa li ed nou pou ki nou sorti dan ghaflat, bann frer e bann ser. Pou termine, kouma nou kapav, parmi bann kiksoz ki amenn dimoun dan ghaflat, se res lwin de bann majalis dhikr, res lwin de zikrullah. Res lwin de zikrullah. Nou trouve, vedir res lwin de bann bon dimoun, li amenn nou ver linsousians. Res lwin de zikrullah, li amenn nou ver linsousians. Zikrullah, gard nou lalang tranpe avek zikrullah. Osi lontan ki nou lalang pou tranpe avek zikrullah, vedir Allah pou protez nou kont ghaflat. Enn parmi bann mwayin ki dimoun res, ki dimoun anpes zot mem tom dan ghaflat, lir boukou Koran, bann frer, bann ser. Lir boukou Koran. Celui qui lit plis ki 10 ayat, Allah fer ekrir sa dimoun la parmi bann zakirin. Parmi bann zakirin. Alor, lir Koran, le mwa de Ramadan, se le mwa di Koran. Donk, dan plas nou gaspiy nou letan dan kiksoz initil, nou lir Koran, vinn dan masjid, vinn lir Koran, dan to lakaz, lir Koran. Ser frer, ser ser, enn lot prev ki dimoun dan ghaflat ki fer, ena dimoun, li pa pou lir Koran, li pa kapav, li pa'nn gagn sa tawfiq la. Kan li get so kamarad lir Koran, li agase. Li pa'nn gagn, li finn et prive de sa faver la. Me seki pli pir, e li gete to lir Koran, ki kantite Koran to kapav lir, hein? To bizin pa egzazere, lir zis. So frer ki pe lir Koran, li, li pe agase, li pe get so frer, kantite ki li lir Koran. Sa se ghaflat sa, bann frer. Anlev leta de ghafla, res dan zikrullah. Lir Koran boukou, fer swalat, nou ena le swalat tarawih. Se lokazion pou nou res dan zikrullah. Sa 1 er tan, 1 er tan edmi la, nou pe res dan zikrullah. Alor profite, bann frer, sa li pou ed nou pou sorti dan leta d'insousians. Kan nou pe dir, mama, papa, ankouraz to garson, ankouraz to tifi. Bann papa, bann mama, pou Eid zot pou done mem kado zot zanfan. Me kifer? Kifer zot pa gagn sa lide la? O mo garson, si to fer tou to tarawi, si to fer khatmul Koran, mo pou donn twa enn kado Eid, mo pou donn twa enn pli zoli kado. Enn lankourazman. Enn lankourazman. Pou sa zanfan la, pou sa tifi la, pou sa garson la, li prezan dan jamaat de bann mizilman, dan la swalat de lanwit. Pandan la, li ankouraze pou li lir Koran. Ser frer, ser ser, pou nou kapav anlev de nou leta de linsousians, se Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn ansegn nou, nou bizin konstan, nou bizin pa abandonn swalat avek jamaat. Pa abandonn swalat avek jamaat. Enn parmi bann kiksoz ki finn fer bann dimoun tom dan ghaflat azordi, se abandonn swalat avek jamaat. Sa se enn fleo ki zordi boukou dimoun, kan ou dir li, dir ou, kisannla dir twa mo pa fer namaz? Kisannla dir twa mo pa fer namaz? Mo fer mo namaz, mo bay. Me selman, eski to fer namaz avek jamaat? Non, be mo fer li lakaz mem. Kone bann frer e bann ser, ki Seytan, si li pa'nn resi anpes twa fer swalat, me pa vedir li pou donn twa gagne. Enn zom mizilman, enn zom mizilman, pena swalat pou li si li finn tann hayya ala swalah e li pena okenn uzr, okenn exkiz. Pena swalat pou li andeor sa jamaat la. Pena. Konvink nou ladan. Selwi ki pena enn exkiz opre d'Allah, li finn tann hayya ala swalah, pena namaz pou li, exsepte dan sa jamaat la. Zordi, dan 5 ler swalat, kat mo pe fer lakaz, enn mo vinn dan masjid. Kouma ou pa le nou tom dan ghaflat? Kouma ou pa le nou tom dan ghaflat? Donk, ser frer e ser ser, kouma nou finn fek dir ou, Ramadan pe vini, tou sa bann febles la, par lord Allah, Ramadan, li enn lokazion. E li pa difisil. Dan Ramadan, nou tou, alhamdulillah, nou fer zefor pou gagn 5 ler swalat avek jamaat. Nou tou, nou trouv linportans lir Koran. Nou tou, nou trouv linportans sa bann kiksoz ki nou dir kom solision pou anpes nou tom dan ghaflat. Lemwa de Ramadan, se lokazion. Lemwa de Ramadan, se lokazion. Nou dimann avek Allah, ki Allah subhanahu wa ta'ala, li pa ekrir nou parmi bann ghafilin. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala, nou demann li dwa, ki Allah subhanahu wa ta'ala li sov nou kont sa maladi la, ki Allah sov sa ummat la kont sa maladi la. Nou demann dwa avek Allah, ki Allah fer nou temwagn lemwa de Ramadan an bonn sante. Allah donn nou tawfik, li aksepte nou parmi bann saimin, bann saimin ki gard roza imanan wa ihtisaban, e ki Allah aksepte nou parmi bann ki li pou pardonn zot bann pese, parmi bann ki Allah pou liber zot depi lanfer, ki Allah subhanahu wa ta'ala pou aksepte zot parmi bann ki pou rant par enn laport spesial ki apel Ar-Rayyan. Ki Allah subhanahu wa ta'ala rekonpans bann frer pou zot latansion. جزاكم الله خيرا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.